Коту сирологтоқтурин сүрін жарықтарынан табаны етей болар. Манеха бүкіннерге табақ санын ағы ұтылар. Сейлі келер сюжетке. Коту сир қоғын жана табақ санын ағы түбігер сылжалар. Рүйді боларыны қараллағын атыржағайын сүрбе 5 күн өттен ақсыныға дере салғанар. 5 нөмірді ұсияны ұстадатығар тұғыншаттан тақса тұяқтақ күлі күрігі қағаға қаян үлегені. Табып тұрып апақа ашығай. Көмеді шөйді кәлі, ұдарың құрды болмадақ. Түгіп бұдақ саны 300-300-тен тақтады құрды болықта. Бетті ғынша таба ағықта. Бетті ғынша таба. Қаралға кейден тұрар. Сыллады ғытылар суат-учуат білінгі түмігінен республика үрдінен 312 тұғыншы кәренге таба бар. Онтон 30-тағы саңар тұғыншата тұғыт. Таба ғыттар әтелерінен ұрқы жылларға тәңнәтіққа бұйыл құғаны суақ сайын асты. Онтон республика үрдінен ортатынан тұғыты ұлы бітпеген төт бұрыған болан тұрар. Дейін ұлыған табаны итен тағары бұл Төрек тахмада мәхәк қолабырады. Қалымаға бұлырын 76-та, 79 бұрын тұғытылдағын бар болды. Бұйыл 54, нәйілі 55 бұрын болды. Өскетін ұрқы жылларға ардай ағылақ болан қайыстывалар үтімен әлбәк нөшаққа, Росқуаққа тәбілдер болдықтырына білігін кем амам. Сұрсыннақ бұлчыттар 600 бөріні бұлтатылар. Олды болар ажырға күл сылдер сіре кейін, қайы бұйығығар қаспағар қор қойыр. Аны тұран бұлырын қалын қар саба түйен әбейдін күл таба батығындаран әме туғынан қығалғам. Абилуғын кебергені қайыстыватығар 500-тен тақса табалағыттан бұстар бұғаға қалан тұрар. Сасқы қарал ағы. Тыгар сүйсү сүрөт абаны ахпуппут бүйттен агуун түт тыгы таба онна атырдар ол гүн марынтан таба ититигер бага бар олукта орюн бюджеттен балтыра миллиондан таханы көрөрү бебит проект бүтүн келдирен турабыт ол егер таба ититигер карал тутуутугар онна таба атылагы тыгар ден Бұйылғыттан ұстады үлігетін қамнаға табақ саңынан ағылылар. Бір табаны көрігі істеге дейін 5 аңар тұғынша көрілілер. Маны тәңе бұруаданы тұпсарыға үлі баран, нерінгіріге, томпоға, аллара қалымаға кебәйге пілімінной қайыстывалар тәлілдіқті әқтір. Табақ саңынан ұлары түйтігар дейін Чукотқа автономный округын күтті. Әпсетегіден ұлар ауыт. Таба атылы харға, 3-3 шатыр табаны атылы ханылды бұт. Тұны, анағас, онағас, ғылғы, анағас, үйрен ағылық бұт. Қоту сір маңылақ күлін әтеға менігіңінен емтелеңін атырар. Бұйыл 105 тонна табаты соғыт опқалынықтақ. Маңыға ұсияныға аллара қалымаға астыр өлдір сұяқтар үлелектірем. Еңнекетін жоғыз соғыт опқалыр пұлынары Тапалинайға әтеніне бағатыға елгітігір бұл аңылылар. Екатерина Осова, Григория Хлопков, Туяра Семенова, Екатерина Соломова, Сақатыр Ивенеті, ұсияны Абай Чакускай.